Gammoojjaame qooxeessubbara leeltannore illaallisa hasidhanno xibbuwa gargarate wo'munku qeechasi fula hasiissannota Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Fayyimmate Biiro egensiissu. Helleete aana qa'midhe manna gawajjitanno da'muullanni daanno xibba xagisate ga'a fooqa mittunni kayse lewu lame kume tonaa onte maarote diri geeshsha qansootaho xagga tuqinsannita biiro xawissino. Hajote aana addi addi qeechu la'annonsa bissara balaxote qajeelsha uyinoonni Tekaane Tesfayehu odoo qixxeessino. Gammoojjaame qooxeessubbara leeltanno illacha hasidhanno dhibbuwa woy Ingilizete afiinni Neglected Tropical Diseases yinanniri kalqete aana mitte bixxille onte biiliyoone ali daga gawajjitannoha ikkanna kuri giddonni xibbunni shoyilloo anga roortannori Afriku Ahigurera heedhannoreeti. Tiraakoomu, godowu giddo da'muulla, lekkate fuugo, bijaajo, biinnetenni daggannori hattono biso madiissitannonna labbeemme dhibbuwa roorenkanni buximate giddo noo gobbuwa qansoota gawajjitannoha ikkanna gobbankerano tonne ikkitanno xissubba bande mixo fushshine 2022 maarote dirinni wo'munni wo'ma hunate loonsanni hee'noonni. Sidaamu qoqqowira shoole ikkitannore illacha hasidhanno gammoojjaame qooxeessubba dhibbuwa bande gargarooshshu loossa loonsanni hee'noonnita qoqqowu fayyimmate biiro layinki sooreessi kalaa Belayne Beqqelehu xawisanno. Illacha hasidhanno hajaati yine ka'ne la'nanniri giddo mitte godowu giddo da'muullaati. Layinkiti ninke Sidaami gede no ikko gobbate gede mitiimma ikkitinoti ninkewano mitiimma ikkitinoti Tiraakoomaho. Sayikkinna shoolki ikke daannohu te lekkate fuugo mitte lekka mittu darati lekka fuugooti. Wole mittu Alatta Wondo Alatta Wondi woradira mittu olliira Kutaanoyis Lishiminiyasis yineenna albu aana sanote aana koye ishiishate gede asse ikkiyo gede ikke Raa yaanno hakkaa hige alba fee bottorreesse tattayise hunayiwa hige harawo akata afi'rinoho. Yanna hikkiminna adha hoongi ikkiro togooreeti assawo. Togoo malaatta yawo assinanni hee'noonni servelaanse woy dhibbu qorqorshi amanyooti togoore bade fushshate loossa loonsayi ha'nayi hee'noyi garaati noona. Helleete aana qa'midhe gawajjitanno da'muulla dhibba gargarate qoqqowu deerrinni ga'a fooqa mittunni kayinse fooqa lee lame kumenna tonaa onte maarote diri geeshsha xagicho iillishate gaado harinsannita kalaa Belayineh buuxisino. Xa hee'noommo yannara beenkayiti xagichoho. Xagichu kuni beenkannihu dironsa ontu diri kayise tonaa honsu diri geeshsha yaano rosu uminna layinki dirimi rosi dume woy rosu mine heedhawo ilamaraati illacha tunge ka'ne unayihu mitte sasu agani ali godowi noo amuwi koye xagicho horonsirawo gede assinayi qansirayi noo amuwi xagicho horonsirawo gede assinayi garaati noo xagicho konne xa Sidaami gede tenne albankeenni noo lamala Roowete barri kayinse albillicho Paagume leyo geeshsha hakkoye kawa noo barri giddo beenkeeti gundayihu minuyi mineeti unayihu. Ko daafo tenne dume giddo noo manni baalunku xagicho uynanniha garuyi adhe horonsira hasiissawo. Adhino horonsiri ikkiro giddo godowu giddo noo shufurra baalantayi co'o asse kae shaannoha ikkino daafira garunni horonsira hasiissanno. Tennera illacha tunge jiro noonketa kaima assate balaxo uyine ka'ne ha'nanni hee'noonni. Fayyimmate ministeere hajote aana sayikki doyicho istiraateejike mixo fushshite loosu giddora e'inota xawisinohu ministeerete illacha hasidhanno gammoojjaame dhibbuwa handaari ogeessi kalaa Tesfawu Bishaahu, wo'munku qeechasi fuliro kuri dhibbuwa harancho yanna giddo ittisa dandiinanni yino. እንደ ጤና ሚኒስቴር በሄልዝ ሴክተሩም ተካተው በስትራቴጂክ እቅዶች ተይዘው አሁን ላይ ሶስተኛው የስትራቴጂክ እቅድ ነው እየተገበርን ያለ ነው። እነዚህ እቅዶች ላይ የምታያቸው ብዙ በሽታዎችን የመከላከል የመቆጣጠር ስራዎች ናቸው። እነዚህ ትኩረት ከሚሹ ሀሩራማ በሽታዎች የምንላቸው እና ያው ጤና ሴክተሩ በጀቶችን በመበጀት ባለሙያዎችን በማሰልጠን ማህበረሰቡን ተሳትፎ በመጨመር ሴክተሩን በማነቃቃት እነዚህን ስራዎች በትኩረት እየሰሩ ነው። Sidaamu qoqqowi fayyimmate biiro illacha hasidhanno dhibbuwa gargarate ogeessi kalaa Melkaamu Uggamohu ogeeyye wo'manti aantetenni helleete qa'midhe gawajjitanno da'muullanni dagganno xisso xagisate harinsanni xagga iillishate gaado garunni gumula agartannonsata huwachishino. Godowu giddo da'muulla gargarate assinanni gaadi woy xagicho beenkanni gaadi Mittunku gatikkinni daga adhitaa gede kawaannino ደግሞ gobbanke giddo woyim killile qoqqowinke giddo tenne dhibba qannasatenni woyim ajishatenni konne meessi co'imma agadhine ka'neentinni konne dhibba qaaqquulleno gargarre ga'ara daga gobbate ikkita qaaqquulle kalaqate xaanni jammarre huwanyooteno ikko assinayiricho deerru deerraho noo ogeeyye uminsa qeechano fula hasiissawo. Kunninni mittuno mine noohu adha hasiissawo idimesi iillitewo qaaqquulli baalu afire kaeentinni kunni dhibbi gargarama hasiissawota kawaanni sokka sayisate hasireemmo. Hajote aana addi addi bissara qajeelsha uynoonniha ikkanna adhitino qajeelshi garinni daga owaatate qixxaawansa beeqqaanote mereerinni mitu mitu xawissino. Konne qarra hunate amande hee'noonnihu gaadu pirogiraameeti. Konne gaadira baalunku sumuu yee kae uyini cu'mishiinshi hedo amade maateno tennera kakka'e ka'e qaaqquullinsa yini garinni xagga adhawo gede jawaachisha hasiissawo gedenna baalunkunni uyinanni qajeelshi kaiminni konne qarra gargarate qinaaba hasiissawo yitanno sokkaati anera heedhannoeti. Kaajjadu garinni xagga beehatenni kuni xibbi badhera higawo gede assate looso loonseemmo. Worroye barri iskeejule garinni qajeelsha uyine qaxxita dagate mereerira xagga beehate giddora eate qixxaambeemmo.